Kalau tahu dari mana lewat kampung sini dulu. Oh, jadi kalau lewat di mari kudu permisi. Sebelumnya ayah mohon maaf, Bang, atas kedatangan ayah rombongan kalau kurang berkenan di hati Abang. Oh gitu. Sebelumnya ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh Bang, makan sekutang di pasar Jumat mampir dulu di Kramat Jati. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, kalau mau makan jadi pengen diterima. Pengen diterima, Bang. Emang kalau makan buah sekali jangan duduk, aman di sini. Maksudnya, Bang? Kalau memang lu berniatan, kalau lu pengen tahu apa tujuan. Oh, jadi atas kedatangan ayah rombongan Abang belum tahu atas tujuannya. Yang belum apa lu jadi kontrakan kemarin? Eh, lu kan dari kecil ke mobil gua. Terus? Masa lu nggak tahu acaranya? Nanya dong sama Pak RT. Pak RT ngawinin apa nyunatin? Ya itu jelas banget. Udah mending lu minggir dah. Yang terjun. Oh, jadi belum tahu apa hajatnya? Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawat tuh namanya si Neng Anu. Kenapa lu nggak ngomong? Buset, Siti. Iya, kalau bukannya Neng Siti nggak bakalan ini Bang Aan gua ajak kemari. Oh, berarti apa? Kemarin cuma gara-gara perawan. Karena ada perawan. Oh, ini kamu ada perawan. Hah? Makanya kamu ngomong ada perawan. Gua tanya dulu, Bang Aan emang gampang. Banyak ada perawan. Iya, tapi nggak enak kayak Neng Siti kagak ada. Oh gitu. Iya. Emang kagak salah abang beli lemari tapi saya lupa daun kuncinya. Maksudnya? Kagak salah abang datang ke rumah tapi saya Neng Siti udah ada yang punya. Oh, jadi Neng Siti udah ada yang punya. Lah udah. Nah, Bang Jack pulang. Ada yang punya sih. Oh, sudah ada yang punya, Bang. Eh Bang, tujuh kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Aan ajiin. Oh gitu. Biar kata Neng Siti udah ada yang punya, tetap Bang Aan bakal jadiin. Oh, jadi apa? Iya, kalau jangan jadiin, gue yang jadiin. Buset. Jadi abang keras kemarin. Lah iya. Emang jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalan yang licin. Maksudnya? Daripada abang nanti sampai lebih pilih mati apa kali. Eh Bang, gua jauh-jauh dari sawah cepek. Gua jauh-jauh dari sawah dalam. Pengen bebesanan sama Bapak RT Ngaceng. Oh gitu. Eh, apa sih? Anjing. Gue denger cengnya dong, waktu Pak RT Gaceng. Iya, gue pengen bebesanan sama Pak RT Goci. Kalau sampai di mari suruh balik lagi gak bakal mau balik, Bang. Ibarat kata kaki buat kepala, kepala buat kaki, gue beran hari ini, Bang. Oh gitu. Iya. Emang jalan-jalan ke Tangerang. Emang kudu lebih dari Tangerang kudu lebih mana dari Tangerang? Maksudnya? Satu terang-terang ini ada tuh Jawa satu persatu. Oh, jadi kalau bebesan sama orang di mari ini harus hadepin dulu satu persatu. Emang bintang di awan-awan, ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak lu punya jagoan, gue punya jagoan. Yuk, gue liatin. Aduh, satu persatu. Jadi nih, gue kelar kalau. Buset. Jago gue biar kurus. Tadi katanya masih. Eh Bang, masuk, masuk, masuk. Tadi kayak botol kunyuk. Mana? Eh, Oh, botol kunyuk. Banderin juragan gue masak. Buset. Habis ngapain? Pelaminan masak. Gue pengen dudukin di bangku pesantren. Kalau ngomong kata gua, telap dulu lah. Udah habis. Ngapain? Lagi kalau mantu jangan sampai dealer. Kayak pada berasa. Iya, pelaminan. Iya, aku pengen dudukin di bangku pelaminan. Oh, jadi lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Betul, Bang. Iya. Bangkunya gua terbalikin. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua kejik. Gua pasukin ke kamar. Siapa ikut? Ini pakai sisi ini bukan patah. Monyet. Bukan nyala, bukan nyala. Nggak nyala gimana? Iya ada. Cek dipanggil. Gua pasukin ke kamar. Gua ikut. Kamar mayat. Bang, gua aja ya kamar mayat. Tapi kali gua. Mana? Jago ngempet baik, udah kayak puyuh. Jago mah yang keker. Emang lu tahu nama Mirawe? Pasti lu tahu. Maksudnya, Bang? Emang lu tahu nama Jawara ini? Lu lihat sedikit, Bang, lu punya permainan. Ayo dan coba gua liatin. Musik. Nama lu siapa? Bang Roy. Roy. Iya. Buset, baba lu manggil. Ya bang, gitu aja. Gua datang ke rumah. Ngapain? Nyuci baju. Buset, kata gue mah datang ke rumah lu jauh-jauh buat kasih jurus. Buset, orang mic itu bukan suruh pegang gitu. Makanya taruh pantat dulu. Masih cek melu tanggilnya. Ceknya lagi orang sempet lagi bertiap. Emang apa lu apa senjata? Besan berdiri sama rata. Maksudnya? Emang lu nggak ngeliat di pinggang gua senjata? Lu bergerak lu bikin buta. Bisa lah. Colok mata lu. Nih jago gue biar kecil gini udah 17 jahitan. Kebacok. Bekas koperasi cuci buntu. Kebanyakan makan mie. Emang Dadanya jelocok pedes-pedes kampung mulu. Sauni, anak Pamela ada di dalam. Maksudnya? Emang aku takut berani karena di sini ada jalur tua. Lu mau kemana? Buset kali mau duduk di sono lu. Lu penyari mertua kemarin. Berantemnya gampang bang, gue dari mertua dulu. Buset. Lu nggak inget sama bini lu yang bewokan? Emang rumah bulan mandinya aja bulat, mandinya aja sekali semanan. Maksudnya? Emang bulat boleh nggak bulat boleh, lu sedikit deh, gue buka permainan. Coba gua pengen lihat lu punya kemaluan. Musik. Udah bang, segitu doang. Ya bang, Udah, jangan ngasih contoh, jangan banyak, nanti dia nyontek. bener bang. Bang, jangan. Lu pengen banyak, Gua pengen banyak. Nyontek pengen orangnya. banyak. Lah gua pengen banyak. Jangan lupa lu tonton channel YouTube gua Yeah. MTH Abatasa, jangan lupa subscribe dan like. Subscribe. Kasih dulu bang. Coba gue liatin kemampuan lu, gua dulu. Kalau lu nggak bisa jatuhin ini, palang pintunya, pengantin kagak bisa masak. Masuk, masuk. Yang dari luar ke dalam. Saya juga apa mulut dulu. Kumis, kumis. Udah bajunya mau buat apa? Udah. Apa, mau ngomong apa? Udah lu berantem dah. Gua jadi lupa dah tuh. Ebang tang-tang gulitang di atas langit masih ada bintang. Maksudnya, Bang? Ebang ini kanan ini kiri masih tetap bertulang. Cakep. Siapa masuk duluan? Bang, duluan aja duluan, ayo. Gua tahu lu. Ada janda di sana lu. Main enak-enakan lu duduk mau nyariin. Oke. Ayo, Pak. Eh, musiknya mana nih? Buset. Buset, gua nyampe. Gimana, Pak? Kira-kira. Hah? Ini jagoan lu udah jatuh, Bang. Oh, masih ada lu. Bang, naik kereta dulu sama sisi paling terjauh-jauh. Maksud lu? Orang mati mendelik mati laut. Oh, begitu. Jadi lu juga kagak menyerah. Apalagi gua sebagai tuan rumah. Gua mau nganter juragan gua masuk ke pelaminan. Oh, begitu. Kalau memang lu halangin, apa boleh buat. Jangan pulang palak pintu palak kereta. Buset, lantaran dia rayap. Bang, nabung ngomong jangan julid kagak licin di kereta. Lu ngomong jangan menyindir. Batu cincin nih nyelap di biji mata. Kayak belek. Emang di tangan kiri nih. Banyak sama gede. Maksudnya, Berapa orang punya ya harus pas. musik. Awas. Waduh. Musik. MS. Ada airnya kali. Kosong. Mau padi aja. Lah kecil-kecil pakai ngelawan gua. Kalau jago nih badannya gede gini. Lah jago tipis kayak gini kayak sepak 10.003. Masih? Belum. Udah di luar. Gimana? Udah bang. Ulang ya besok. Gimana? Lu boleh masuk? Gua mah ya gua sebarang mana. Guanya satu kalau begitu. Artinya, Pak? Ayo kita beri kalau pada kaki yang ini yang berlalu. Oh, jadi akhirnya boleh masuk nih, Pak. Assalamualaikum. Ah, salam. Mau berangkat ayo, ayo. Ayo masuk. Ayo masuk, ayo.